Ndi mulua kuela bana betu muoyi et puis bua kulombola kabidi ditunga dietu Nzambi et puis bua kumonana kabidi mpala ne mpala parce que munemu mu Jerusalem tudi mua kuenza matuku fuana tuhingana kabidi bua kumonangana puis par après ninkana bua kuyisha muetu mu sec mu sec central mua papa wanyi Kabamba Tshunza bualu kudi mumbikile bua meme ku intervenir mu marathon prière du momu. Ninkana bua ku intervenir lelu ku dilolu malaba to mu dia lubingu mu dinda kabidi. Nzambi wa mu diulu anubeneshe. Tshiena mumanye muikala Nzambi muambasa ni ngenza matuku anga tshiena mumanye to. Mu dinda ka mikana koku kadi anu Nzambi wamba ne mpingana ndi mpingana. Mpindieu tshisamba tshia Nzambi ntshitekemene ne hadi mudiatu musoko emu malu atu ashintuluka. Message kayi udi bua kubambila bua difika dieba? Ntshinyi tshidibu bua ku esperer? Non non, tudi anu tuleja bua ne musoko eu musoko wa bambi ba Nzambi ba bujitu. Il faut bantu bonso bikale ne ditekemena bua ne adi muntu muikale ne muoyo. Badi baleja ku mukanda wa Nzambi bua ne hadi mbua udi muikale ne muoyo mutamba ntambue udi mufue. Nanku musoko adi muntu muikale ne muoyo cela veut dire muntu udi ne Nzambi. Bu mutudi ne Nzambi munda mua musoko eu mukadi malu enda ashintuluka mudi bukalenge kabidi pour la toute première fois bubuele munda mua musoko wetu. Mfumu wa ditunga vraiment Nzambi udi munda muenda udi ne dijinga kabidi dia bungi bua ne kuabu vraiment kulongoloka ne udi uteka mfumu wa ditunga udi kabidi Nzambi wetu wa mu diulu nanku tudi ne espoir munene bua ne malu mikale bua kushintuluka parce que kumpala kua malu kushintuluka nansha muntu kusambuka mukidi utu anji kupingana hanyima kulusu mpika mpindie mukidi cela veut dire kudi mua kulua tumalu tukola tulua tumueneka ne tukola Bibi kena tuikala ne espoir anu kudi Nzambi. Nansha mfumu muikale mumueneka ne ngua mu ditunga emu, katuena mua kueyemena kudi mfumu to. Tudi tumanya ne, Nzambi udi ku mutu kua mfumu. Tudi mua kutangila bua ne, Nzambi udi ku mutu kua bionso. Nzambi udi umona ne tuamu honore nikana bua kuenza. Tuikala ne espoir bua ne, Nzambi nikana bua kuenza. Bualu bua ne, malu atutu tumona mu ditunga emu, nansha l'histoire, bua ne tuakamona malu kampanda, tuakuahita malu kampanda. Ditunga dietu nditunga dia milayi, ditunga dibenesha kudi Nzambi, ditunga didi Nzambi muteka bubanji monde mujima, bubanji munda mua musoko ye. Katuvua tu exploiter tudila busoko bubanji buetu to. Tuafiki tshikondu tshia kudia bua bubanji, tshikondu tshia kudima, kuenza malu manene munda mua musoko ye, et puis butumbi bua Nzambi bumueneke. Nanku tutamba kubansha kabidi anu Nzambi kulu, kulu kua malu onso. Tuetu bashala batekemene ne, oh, Tuahetshi mfumu wa ditunga wa mu Kasayi nanku tuikishi tulekela Nzambi ntshintu tshibi ng'erreur munene bibi kena tuikala bamanya ne Nzambi dikoku mu malu onso mu lutatu mu malu onso Nzambi dikoku ne tuikala anu bua kutshimuna tuangata muina mfumu muina tumushiye mu bianza bia Nzambi ne tuetu bine tulomba kabidi anu Nzambi et puis katuena mua kuteketa tshintu nansha tshimue to, bualu kakuena tshintu nansha tshimue tshidi mua kumbusha dinanga dia Nzambi kutudi to, ni nzala ni malu kayi. Tudi bamanya ne tu triomphe nzala eyi neyishale mukuabu musangu, tukadi tuyibikila ne nzala luaku katuyi tuyimona kabidi to, nzala luaku katuyi tuyimona to, ne disparaître muaba wa musoko eu, nansha mbuji neyidie to kudiundayi. Nzambi wa mu diulu anubeneshe. 5 minutes, ça va chauffer. Ça doit chauffer. Ça va chauffer. Ça va chauffer. Zambi, Zambi, Zambi. Thomas, Thomas, Merci. Vous savez, Écoutez, les gens disaient déjà que voilà, ça ne viendra pas. Notre papa, Tatu wetu il a toujours dit la vérité. twalwamba bulelela. Ok. Merci. Thomas. Remplace. Thomas. François. Mungu akamuchaza umemtayarisha chilombo cha François. Tena alameti chilombo cha François. Mungu alitayarisha chilombo cha François. Ele chilombo cha François. Revenons à notre mouton. Twalubila tubikobye Depuis que François est parti, Kati François waya. Ukashiki Mumaliki. La femme ne connaît pas. Mais là où François était, Mais François. mais où Où Aux États-Unis. Aux États-Unis. Jimé Yazad. Les promesses de Dieu. Jimé Yazad. Les promesses de Dieu. Jimé Yazad. Il entre dans l'école, il fait la provision. Il paye les loyers. Muntu wa tshinanga Un homme d'amour, muntu wa bukole bua nyuma wa nzambi un homme de l'Esprit de Dieu. utuye ututumarike bikole Il nous marque trop. obebulebo mutu wa nzambi udiweza Malgré la grandeur de l'œuvre de Dieu à qui t'a travers le monde Pour la olinga lukuta luitu Ah, il attend notre cri. udisacrifie Il se sacrifie. wakatamari sikoza ndeka Il prend tous les risques d'avion. tumeketamakasadula kubwakasana Et puis il est ici au Kassai. wewe Il est venu pour toi. uloni ushitukumulikwenda wewe Il est venu avec une charge pour toi. wanzai batabu kukwezera Pour que Dieu puisse agir. yemwine mfiwe c'est un témoignage Lui-même, sa vie, c'est un témoignage. fiwe c'est un miracle Sa vie, c'est un miracle. ila misamuni musampala mwambeu Le fois qu'il est venu pour la première fois, utumona sur les réseaux sociaux il le voit sur les réseaux ma sociaux, télévision dans les télévisions, mishilashilana à travers le partout. ije makasenda dimukasai Ses pieds sont ici au Kassai. kasenda dimarato de Ses Jacob pieds sont au marathon de Jacob. kumunanga bikola Il aime tant. ani kujenyakwa mwenye kujususuma Quand je multiplie les voix, je kanyana kutenda kushula hashe vais les citer, je vais les itaenda kupala kwa Je eglise vais les lâcher, nous allons les laisser. kapuchualesa Allez, ça. Tudi tumuela muoyo wa disanka dia bungi. Topesi bino mbote esengo mingi. Tumela bonso muoyo pamue ne famille wanyi mujima. Napesi bino banso mbote elongo na famille na nga mobimba. L'eglise wetu wa Centre de Reveil Spirituel wa Kinshasa. Eglise na biso ya Centre de Reveil Spirituel ya Kinshasa. Tudi disanka dia bungi bua kuikala munkatshi muetu. Naza na esengo mingi ya kozala katikati na biso. Diumue tshivua ne mushindu wa kulua to. Nayebaki ete nalingaki nakoya te. Kadi bua kanemu kandi naku bua papa. Kasi mpo na limemye oyo nasepa papa. Ne kumutua mushinga. Mpe kopesa ya motuya. Ke bualu kayi ngalua kuitaba ku dibikila dienda. Mpe nango naye kondima na libyangami na ye. Ne bualu bubidi. Mpe eloko ya mibale. Mvua mumvua lupepele lukola lututa munkatshi muetu. Nayokaki mopepe makasi ebetaki katikati na biso. Mu ditunga dia Mbuji-Mayi. Na mboka ya Mbuji-Mayi. Bintu bikola mushinga. Biloko eye ndongo eye makasi. Bantu bamona lutatu. Bato bazonyokwama. Mema kuamba ne, Ndi mpueka. Nalobaki ete nazokita. Ne lusa ludi Nzambi mungenzela. Na ngolu Nzambe asaleli ngai. Meme kunulombela Nzambi. Mpo nabondelela bino. Kuyisha Diyi dia Nzambi. Nateya mpe Liloba na Nzambe. Bualu Diyi dia Nzambi. Mpo ete Liloba na Nzambe. Didi ku mutu kua bionso. Eza likolo ya nyonso. Dina dia Yezu Kristo. Kombo na Yesu Kristo. Didi ku mutu kua mena wonso. Eza likolo ya bakombo nyonso. Yezu Kristo utudi tuitabuja. Yesu Kristo tondimeli. Nzambi wa Pasteur Kabamba Tshunza. Nzambe ya Pasteur Kabamba Tshunza. Nzambi wa Kabundu wa Lesa. Nzambe ya Kabundu wa Lesa. Nzambi wa Kabangu Bantu. Nzambe ya Kabangu Bantu. Nzambi wa Tofe Kajai. Nzambe ya Tofe Kajai. Nzambi utuisha mwabeo. Nzambe tozokende sikoyo. Dini disanka dia bungi. Naza na esengo mingi. Bualu hanji mupue. Po ete tango nakoti. Hanji nutangila. Tango nazotala bino. Mona niveau wa foi. Namoni niveau ya kondima na bino. Nkuha butu na bana etshia Nzambi. Naningisi mutu nalobi te wa Nzambe. Nudi nsakidila Nzambi. Pe nazotondo Nzambe. Bua pasteur wetu Kabamba Tshunza. Pona papa na biso Kabamba Tshunza. Bua kutulamina kadilu aka niveau wa ditabuja eu. Pona kobatelela biso niveau ya kondima pe moto oyo. Yandi musomba nkua mutu ngamba nunku. Tango navandi nazoningisa mutu naloba boye. Bikala bibikala tuikala tuya. Ebongi tokendaka. Tuanji kuhingana. Tozonga nanu awa. Bua kuangata mutshima mukuabu. Pona koya kokamata moto mosusu. Kushisha kuya nawu. Pe kokende nango. Nobikengela ku tshidimu tshionso kuikala kula nansha misangu ibidi. Ebongi na mbula nyonso koya awa ata mbala mibale. Ku source. Na bitima. Bua kuangata kubanda. Pona kozwa pe komata. Ditumbisha Nzambi. Nazokumisa Nzambe. Bua lusa lua Nzambi. Pona ngolu na Nzambe. Ludi mukuenzela. Oyo asaleli yo. Bua malu onso adi upeta. Pona makambo nyonso ozokutana nango. Tshidi diabolo ukeba. Oyo Nzambe azoluka. Ditabuja dieba. Eza pe kondima na yo. Bua dipueka. Ete ekita. Kadi nyanji kuambila. Kasi nazoyebisa yo. Bakunyenga bionso. Babotola yo nyonso. Kadi kabakunyenga ditabuja to. Babotola kondima te. Tshidi Satana ukeba. Oyo Satana azoluka. Ditabuja dieba. Eza kondima na yo. Tshakupandulula ne Nzambi ntshinyi? Nini ekokabola na bolingo na Nzambe? Ki malu makole anyi? Nde makambo makasi? Ki nzala anyi? Nde nzala ngo? Ki musunsu anyi? Nde kozanga bilamba? Me tshintu tshindi mumanye. Eloko nga nayebi. Bintu bionso bidi bihita kumpala kueba. Biloko nyonso ezoleka na miso na yo. Bidi kuservir mu temoignage. Ekosalisa na litatoli. Bualu bua ne nubikila tshintu tshionso mu dina diatshi. Po ete okobenga eloko nyonso na nkombo na yango. Nukua kutshimona kabidi to. Mpe okomona yango lisusu. Bualu bua ne Nzambi udi wambila Mosa. Po ete Nzambe azonsa Moize. Mosa tangila. Moize tala. Ambila bana ba Isalele. Yebisa bana Israele. Batangila hanyima. Batala nsima. Nudi numona tshinyi? Bozomona nini? Tutu tumona Palo. Tomona Falo. Ne biluilu bienda. Na bibundeli na ye. Wenda ulonda. Alanda biso. Bua kutushibeya. Po ete aboma biso. Bantu bakabangisha kuakula. Bato babandaki koloba. Mose. Mosa wewe Moïse yo watufuishi okufisi biso bikubikana nitwikala baesclave ebongaki tozala bawumbu bwa muntu ekulu kutushileko chisuku mpona koya komotoko momemisa Nzambi udi utangila hanyuma nzambe atali nsima udi wambila Mosa azebisa Moïse Mosa ambila chisamba changu Moïse asali motala ngai bantu bano babona aba ce peuple que vous voyez ici baegypte bano babona aba les Égyptiens que vous voyez ici miniti mikese dans peu de temps ici sekonde eu kana kubawona kabili najikwambila nazobisa yo Nzambi wakamuvwalesa nzambe akamuzuwalesa Nzambi wa defi nzambe adefi Nzambi wa defi nzambe adefi Nzambi tuwimana kupala kwa bena muto bena buloji batwilana nzambe azotelema liboso bato bayingeli Nzambi tuwimana kupala kwa chitunga chishima cha Kongo kitangila nzambe azotelema liboso mboka mobimba Kongo bayingeli Nzambi wa defi nzambe adefi chingende ni Nzambi wakabambachuza azotamona nzambe akamamakusa tuli chitabujo original naza na kondima ya mosisa utumwene chakalenga na lelo ozaya kadiwana mulelo tumusomba mapeo kweta panja wangata chitabujo original ozanga kondima na mosisa nadiprofetize je prophétise maintenant ikwambila lunkulu nazobisa boye bantu bonso ndikupala kweba makambo nyonso eza liboso na yo chikuchatikile nazobisa lisolo ya ukwikala ni Nzambi umwe totoza na nzambe moko Nzambi wa muchuni nzambe na lola Nzambi wa mputa wa milango nzambe mapipi mukalenga Yesu Kristo mokonzi Yesu Kristo Nzambi wakapa kumuchimo cha batana nzambe yakufaki na nzambe moluku wakitabusha andimaki bani bamutuka ete babeta ye umibunda bunda yenda na mapipi na ye eta lodo netoka lobiko wakahangila mayi oyo azalaki ma ulomba mayi asenga ma bamuhesha bineke bazopesa vinene wikala ni bululu eza na bono wachingenyi chintu ati mpona nini eloko wana kwani wewe ete yo batuke bamayi le ntango oluka mai lelo uno mayi omela mai nachikwambila nazoyebisa yo mayi chinja Nzambi mai eza na balasamu munda wa mayi mujimbe usu na mai biloko nyonso ututila chini ozolela nini chitabuzo chukinachi kondima oza nango chitutifuka ekelaka aluwe mukamula mesu akatoki ofongoli miso wakumana walichitabusha mpona komona ete kondima nifuka ezokela fuka mukelu ezokela biloko nyonso chitabusha kondima chichitensa ezosala tililobapeu na yawa malaba tudinenu lobi toza na muchinza tudinenu tongo toza na tulolu tudinenu pokwa toza na twabanyanga na Yesu tokabwa na Yesu twabanyanga na Yesu tokabwa na Yesu ekelekele sandra mutulu nzambe na lola nituyishe mumakuluka tokotela monoko nini tikumpala kwa bana betu naza liboso bandeko na biso tuli bakola namu baye tokola na bango tuli baja namu baye tolia na bango tuli bakenga namu baye tonyokwama na bango bati bananga baye balinginga bana betu batu bananga bandeko balingaka Nzambe onomubenesha nzambe na mapasa Nzambe onomubenesha Nzambe mutulu onomubenesha Atakibenesha te Atakibenesha te Nzambe mutulu nzambe na lola otukuimani azokela echikushatikila azoyebisa yo bena lukuna bali bakulonda banguna bazolanda yo benda bakula bazoloba ni baweka imani bakokita na mai bali baweka imani bakokita na mai yatukwambila nazoyebisa yo imani okotelema numwana mwenye baweka imani okomona ndenge bakokita na mai chikushatikila nazoyebisa yo franc mbongo bintu chana biloko pamba wewe yo numwana mwenye kulanda kuhweka imani nakomi na suka lobi toza na ntongo tokola bamaloba na nzambe tokola bamaloba na nzambe biso bana ya kabamba tuza totomiyoka ntango tokomi epa na biso nazovanda nazoyoka kondima nazoyoka mitema ezolinga nazotala bato namoni bolingo na nzambe Jerusalem. nalobi Jerusalem Tuki mu Jerusalem. Tuki mu Santo Santo. Tuki mu Shikiwaba. Yeah! Ninga bali bimba kwa kamusamba kimbo pumabeo. nakolinga te bayebaka mwa loyembo bayebaka Mwana uinterprete mwana mukachukua kutuimba. oyo mwana mwasi abanda kointerprete Oh, umfe bintu bya nsa. azoyoka biloko na nzambe Baba bimenda bana bajuka. Bana bazolamuka kaka. Et puis namoni bibi bamusambu babanda. Namoni balanga nzembo bamati. Nzambe alobenesha. Nzambe apambola bino. Nibayikomona 6 minutes. Koyemba ta minute ta. Muyimba koku. Koyemba. Mumupo koku bi. Nayoka pe elengi moko. Tusa tubimbila muntu. Nalingaka ntango bayembelaka. Yesu mfumu wa bibamba. Yesu. Merci. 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 Batwele bamanye tshidi bua kuenzela Nzambi. Batwele bamanye bua kuenzela Nzambi wanu babatiza to. Atudi tusangana originalité wa Nzambi. Ntango tozokuta Nzambe ya mosisa. Tumona Nzambi muhuya wa Nzambi ononka mu eglise. Tozoyoka solo ya Nzambe ezoluma lelo. Tukusa kuprofetize bua kunambila nunku. Nalingi na profetize mpo na koyebisa bino boye. Kabena badimanya to. Bomiyebi te. Nudi babeneshibua bikole. Bua lusa lua Nzambi lunudi nalu. Ngolu na Nzambe bozana. Sœur, ntshintu kuku. Meme ntshipingana ku Kinshasa semaine prochaine. Nazozonga Kinshasa semaine prochaine. Nintupingana neba bua wenza un mois upingana kule. Kusukula ko bilamba. Nakoki bilamba. Et puis kukubenesha upingana. Tungapambola yo. Tukamusela. Tukamusela to. Bon, nindi bamisango. Alanga nzembo. Nudi bantu ba balume. 28. 28 personnes. Bon, anji pingana Kama nazo ntino tumina 5 tomihangile 5 moto. akotinda biso 5 moto ya sika. Bon, moto oyo yeza transport Bamoto wana esalaka transport. wanikana ni 2 dollars tukasi Moko ozalaka na tobadolare mike mike. C'est bien. Ça va. Wewe tutulongolola tuyaileba undi ubangisha mikala musongala kumbele kwanyi hein utuweza un mois après bonne année ushisho kulingana. Amen. Hein? Après bonne année kulingana Bango nano kozonga tuchegele bwani kubenesha kopambola yo. après kuchebilamba kubenesha après kulingana. Nsima oya kozonga. Bwana utumwimbila nzambi Mpe tozoyembela Nzambe. umumane na shini lelu wali uli kukwezekela to Oyebaki te ke lelo likambo eko. wali utumwimbila nzambi otamba wa mutu Nzambe monene ya likolo. nakusambi aho hatuwa mwimba Ntango bayembaka Nzambe oyo utuweza malu asalaka makambo. utukwezela kinzambi to Oyo azosalela ese Nzambe. utukwezela kinkabujwalesa Kabundwalese nde azosalela. zambi munda mwakabujwa Nzambe kabundwalese. zambi wakumweneketi Nzambe abimonisi epai na yo. kwena mumanye kyakwezekela tutwaeneba to Oyebi eloko nini kosalela yo. zambi omuculicukubenesha Kasi Nzambe na lola azopambola yo. ekristo bakweleda nzambi Elingi tokotela maboko likolo. chimuna nichibenesha chinene cha munyu Na ye na lipamboli monene ya molimo akubeleka muntu yonse mpona kopambola moto nyonso. mana batudi twambilanga Lobi tozoyebisana. ni bato basambila mwambe ka bato basambila mwambe Na baye babondelaka na baye babondelaka wa te. tudi tula bonso babonyi mudinda Biso nyonso ebele awa na ntongo. tula babonyi chilolo Mpe na mpokwa toya ebele. bwa twetu kuyisha chijaza Po ete toteya liloba na Nzambe. bwa twetu kusambila Mpe tobondela makasi. chimuso kukwambila Nalingi nayebisa yo. muntu chinsambi mubenesha Moto Nzambe apamboli. kakwela chimwakumwele munda uto Eza na lokola kelema pete. ela chazamo Tia loboko likolo. amba ni mukalenga yesu kristo Mukalenge Yesu Kristo. zambi wakabamba chuza Zambi wakabamba chonza. zambi wa mwanenda kabunju walezi Zambi wa mwanende kabunju waleza. uchumulwa Uchimulwa. munda wa kabunju waleza Munda wa kabunju waleza. muntu mina bitu byanyu Muntu mina bintu byanyu. kumbukira kulelu Kumbukira kule. zingangata chibenesha cyane Jina lake chibenesha cyane. tutakashe ni choso chinkavu mwangata mudesimani Tutakaje ni chonzo chikavu mwanga tabugesi. angata chibenesha jeba Fumani pambo linayo. ela kulu Tia likolo. kuita chanza nonku Kanga loboko makasi. uti wita kusha ni nsambi utubenesha muntu muchiya Yesu kozandi mete zamba pambolaka moto na liloba. uti wita kusha ni nsambi utushutula fiya bantwana Yesu kozandi mete zamba pambolaka bomo ya bato. ela kuchanza muntu Tia loboko yango likolo. uti mukwata chingani Osimbi nini? amba ni chibenesha cyane Ibenesha cyane. ela kumulu Tia yango likolo. uti wita kusha ni mumbianza mweba mujijibeneshani Yesu akoleta na maboko na lipambola ezali. ela kukulu Tia yango likolo. eske uti mwakunesha bena chandani Yesu akotalisa bandoki. banesha kuchintu bili mubyanza bye Talisa biloko eza na maboko na yo. Tutatika titikola kopala mikono mwa Yesu. Kutubilia mwa Yesu. Wetu awo jina janyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia kongo wa mungalata nangananga mu Kasayi ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua Haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.